Nyala eh. Nil tu masuk postering a program mate asai pini ke en mate ke deng pon alam thekela poilo non ke wangji labang so ciklo tarik incorrect troxia ni nil dumdak rally pedo ponji ladak East Karbi Anglong West Karbi Anglong lapen Dimau so district thom chingrum pet pen di dumdak armu mate rally pedo ponji posi pini pen la so pa je thang ya pan la se la so postering tum sayang deng ke deng pon lo Adim la ke tum petik lo la dak difu hitia lo mat la post office la pen la KSA KC la bang so ke la so dak se tum la so areli pedo ponji apora bang ke tarik apora bang ke baji ke pen bang so sai ke deng ke song kwan pen la song menang nono mat ke neto ma song bang ner ke mat se ke ban bag doji la pen apa same kapre ka song tum same nang chirap don ye polam thedo same nono mari tum ke tok ponda ka bang ke la song sir ke ben tum dak dolo bang kon bakal mu ga chitong ji ning ke thedo nilitum pacetong o jike ninghang oe atepima kadoka we same no mat ke dode ke phope tangka poisa ke doko pena joksi ditum phawe seda bangsuri po bag nitum papon po an bag doji bang so reli long pinya lohi sar puason ke chukma pondom ma janali tum song mu ni tum si de choti la sari la so bang niltum no mat ka chingi bom bang ke kadowe political party mantum hang peji dak BJP pandahang ji Congress pandahang ji la PNSC ke nitum long masido rapetlo CPML doji la song taksi organization tum do piklang KSA tum da wangji la pen la song taksi kapre ka song ta me tum chupa ponji la pen Dima Hasao Autonomous Council alang tum pan moten tum chingki elo alang tum same moden nge tong nungji pusi patumi tum over telephone ben chingilong hadak pen same alohi ahisab ang tum na wangji la pen dak Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tulian Mohang Base minum chophaji la bang so mai lo nangkang ni dunjia pan la pen member of parliament mate MP ake hai Omor Singh ti so phanta mentum chophaje ni to la bangso hempre ke hang a hok hempre ke hang lo chingrum pet lo pula bangso alam kapachiri ni phan alang li phan sa mentum chophonje la pendak executive members an phanta chophaponje la pendak board chairman tum anda phaponje MSC tum anda phaponje pena kapre afanda ni tum chophaponje la moso bai lo bang so reli pen ajok na tum pin pura lo ki pije pan ka tisik to laso bangin tum jisik tang dolo lapen labangso pinpro lo bangin tum pibek po lapen itum la sonsi tokji labangso Karbi Anglong Autonomous Council pen Dima Hasao Autonomous Council la council ini same alang tum session chipapasi bill chipapasi autonomous state mate article 244A implement vek nang jipo alang tum mantu badiman doji lapen alang tum cetok tik take labang solo nil dom angno one way tik take halabang so arelia ni tari tum turte pusi ni tum dak cheprai pondelo alang tum hin ben commitment dovek nei je central government apan state government apan non ke hang bom tu apan autonomous state article 244A implement vek nang jepo alang tum nil dom atheng no si memorandum mate alang tum session ben achiba pass alo nil tum apan pipete ni tum la soni la sorelia ni Nito ada baji kepen, nito dak song bompo, hang bon bompo, la penal tumpen isia komitmen, isia law, isia documents, nang PPT ke nitum ke turtelo.